ሰላም ሰላም ሰላም፣ መርሓባ መርሓባ። ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ድማ ካብ መገሻ ኣብ ምምላስ ኣብ ኤርፖርት ክንርኢ ኢና። ሰናይ ምክትታል። Excuse me, do you know where the baggage claim is? ይቕሬታ፣ እቲ ሳንጣ ዝውሰደሉ ቦታ ኣበይ ከም ዝኾነ ትፈልጦ ዶ? Excuse me, do you know where the baggage claim is? ይቕሬታ፣ እቲ ሳንጣ ዝውሰደሉ ቦታ ኣበይ ከም ዝኾነ ትፈልጦ ዶ? Yes, just follow the signs and go down the escalator. እወ፣ ነቶም ምልክታት ሰዓባቶም እሞ በቲ መወራርዶ ስካላ ድማ ውረድ። Yes, just follow the signs and go down the escalator. እወ፣ ነቶም ምልክታት ሰዓባቶም እሞ በቲ መወራርዶ ኣስካላ ድማ ውረድ። Thank you. I hope my bags arrive soon. የቐንየለይ። ሳንጣታተይ ቀልጢፋቶም ክበጽሑታ ተስፋ ይገብር። ሜክ ሹር ኣብዚ ድማ ሳብጀክት ቨርብ ኣግሪመንት ክንዝክር ኣለና። ሳንጣታተይ ንብል ስለ ዘለና ቀልጢፋቶም ክንብል ኣለና። ቀልጢፎም ኣይንብል ኢና። ክበጽሑ ዘይኮነ ድማ ክበጽሑታ ክንብል ኣለና። ብዙሓት እዮም። ተስፋ ገብር። የቐንየለይ። ሳንጣታተይ ቀልጢፋቶም ክበጽሑታ ተስፋ ይገብር። Thank you. I hope my bags arrive soon. Did you have a long flight? ነዊሕ በረራ ድዩ ነይሩካ? Did you have a long flight? ነዊሕ በረራ ድዩ ነይሩካ? Yes, it was over 10 hours. I am very tired. እወ፣ ልዕሊ 10 ሰዓታት እዩ ነይሩ። ብጣዕሚ ደኺመ እየ ዘለኹ። Yes, it was over 10 hours. I am very tired. እወ፣ ልዕሊ 10 ሰዓታት እዩ ነይሩ። ብጣዕሚ ደኺመ እየ ዘለኹ። I understand. Do you need a taxi to the city? ርዳኒ እዩ። ናብ ከተማ ዝወስደካ በዓል ታክሲ ትደሊ ዲኻ? I understand. Do you need a taxi to the city? ርዳኒ እዩ። ናብ ከተማ ዝወስደካ በዓል ታክሲ ትደሊ ዲኻ? Yes. Where is the taxi stand? እወ፣ ኣበይ እያ ታክሲ ደው ትብል? Yes. Where is the taxi stand? እወ፣ ኣበይ እያ ታክሲ ደው ትብል? It is right outside the main exit. በዚ ቀንዲ ኣፍ ደገ ምስ ወጻኻ ኣብ ግዳም ኣሎ። It is right outside the main exit. በዚ ቀንዲ ኣፍ ደገ ምስ ወጻኻ ኣብ ግዳም ኣሎ። Do I need to go through custom first? ኣቐዲመ ብጉምሩክ ክሓልፍ ኣለኒ ድዩ? Do I need to go through customs first? ኣቐዲመ ብጉምሩክ ክሓልፍ ኣለኒ ድዩ? Yes. You must show your declaration form there. እወ፣ ኣብኡ ነቲ ናይ ዲክለሬሽን ፎርም ከተርኢ ኣለካ። Yes, you must show your declaration form there. እወ፣ ኣብኡ ነቲ ናይ ዲክለሬሽን ፎርም ከተርኢ ኣለካ። Is there a currency exchange nearby? ኣብዚ ቀረባ ናይ ባንክ ሸርፊ ቦታ ኣሎ ድዩ? ወይ ሰልዲ ዝሽረፈሉ ቦታ ኣሎ ድዩ ማለት እዩ። Is there a currency exchange nearby? ኣብዚ ቀረባ ናይ ባንክ ሸርፊ ቦታ ኣሎ ድዩ? Yes, there is one next to the information desk. እወ፣ ኣብ ጥቓ እቲ ሓበሬታ ዝወሃበሉ ቦታ ሓደ ኣሎ። Yes, there is one next to the information desk. እወ፣ ኣብ ጥቓ እቲ ሓበሬታ ዝወሃበሉ ቦታ ሓደ ኣሎ። Thank you for your help. ብርክኻ ይጽናዕ፣ የቐንየለይ። Thank you for your help. ብርክኻ ይጽናሕ፣ የቐንየለይ፣ ክብረት ይሃበለይ፣ የመስግነካ፣ ብልቢ የመስግነካ። ወፊርካ እቶ። You are welcome. Welcome to the city. ገንዘብካ። ናብዛ ከተማ እንቋዕ ብደሓን መጻኻ። You are welcome. ገንዘብካ። Welcome to the city. ናብዛ ከተማ እንቋዕ ደሓን መጻኻ። Have a great stay here. Have a great stay here. ጽቡቕ ጻንሒት ይግበረልካ። ጽቡቕ ጻንሒት ይግበረልካ። ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ብዝተረፈ ሰሰናዩ ጥዑሙ ንዓኻትኩም። See you on my next video and bye for now.